Nyob zoo na, nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua tus na. Hnub no kuv los thaij cov duav tw, cov dab tsho no rau nej tau saib. Ua ntej ntawm no ces kuv yuav coj nej los saib cov dab tsho no ua ntej. Saib cov dab tsho no tag ces kuv mam coj nej mus saib cov duav tw ntawm no, duav tw tshiab na. Ib tug ib tug ib tug ib tug ntawm no. Cov duav tw no ces leej twg nyiam ces nug tau na, muaj neeg muag, nej nyiam tus twg ces hais na. Saib na, peb saib cov dab tsho no ua ntej na. Saib ib lub zuj zus na, ntau tiag tiag li. Saib kiag lub ua ntej no, lub ua ntej no ces zoo nkauj heev na. Zoo nkauj ntsia kom pom tseeb tseeb na. Zoo nkauj heev na. Lub no lub thib ib, tso tom no. Thib ob, lub thib ob. Zoo nkauj heev na. Thib ob. Lub thib peb, lub no ces rau me nyuam yaus lawm, thib peb lub no. Lub thib plaub kuj rau cov me nyuam yaus me. Thib plaub lawm lub no, saib zoo zoo nej thiaj pom na. Thib plaub. Lub thib tsib, tig li no. Lub thib tsib, lub thib tsib na. Lub thib rau. Lub no lub thib rau na. Saib zoo zoo na. Lub thib xya na. Lub thib xya, lub no lub thib xya na. Thib yim, ntau lub tiag tiag na. Tsoom phooj ywg na, leej twg nyiam ces nug tau na. Lub thib yim na. Lub thib cuaj, lub thib cuaj no zoo nkauj kawg thiab na. Thib cuaj na. Lub thib 10, lub thib 10 na. Lub thib 10 lub no na. Lub 11, lub 11 na. Lub thib 11 lub no. Ob lub hauv no ces muab xaws tau peb na, lub 11 na. Lub 12 xaws tau tshiab heev na, xaws tau li no tsis tau tim na. Lub 12. Lub 13 na, pom no lub 13 lub no, lub 13, lub 13, lub 14 na, lub no lub 14, lub no lub 14 na. Zaum no tag na, 14 lub na, cov dab tsho no yuav muab cia tom no lawm. Zaum no ces yuav los saib rau cov duav tw na. Hauv lub hnab no ces yog daim duav tw na, thiab hauv no ces tsis tau thaws paws, tsis tau no los rau, tseem ua tau tshiab tshiab xwb na, peb saib seb yuav tshiab npaum li cas na. Tshiab no, no ces yog ib nkawg na. Zoo nkauj tiag tiag na. Leej twg nyiam ces nug tau na. Daim no ces yog ib nkawg na. Muab nkawm no rau peb saib ze ze ua ke na. Tom kawg ces pib li no na. Nws muaj tsib rau na. Tus no ces tus thib ib na. Cov duav tw ces tus no tus thib ib na. Tus no tus thib ib. Tus no tus thib ib na. Muab cia sab tom no na. Tus thib ob tus no na. Saib na, saib zoo zoo thiaj pom na. Duav tw tshiab tshiab ntag na. Tus no tus thib ob na, saib seb yuav zoo nkauj mus cas na. Tus no duav tw qab qwj sub. Duav tw qab qwj na, thib ob lawm. Zoo nkauj tiag tiag na, tus no, tus twm qab qwj, saib zoo zoo na, zoo nkauj heev, saib deb deb thiaj pom zoo nkauj na. Tab sis cov ntaub daj lawm ces pom me ntsis daj tsawv xwb na. Tus no dua twm qab qwj, tus thib ob na, tus no, tus no nyob rau tus thib ob, tus thib ob na. Sab no muab cia sab tom no, thib ob, thib peb rau tus xiav no, ib yam xiav ib yam daj no. Thib peb na, saib zoo zoo na, saib puas muaj ib tug uas nej nyiam lossis nej xav tau thiab na. Tus no mas txawv tag tag li tsis paub xyov twm dab tsi na. Thib peb, zoo nkauj kawg na, saib zoo zoo, siab mas ntxim yuav phim zam kawg. Thib peb na, tus no, thib peb lawm, zoo nkauj kawg li thiab. Ntev heev na, tham pawv tau huv lawm cov no. Yuav tau los sis yuav siv tom twg ces coj mus sia kiag lawm xwb, yeej tham pawv tau zoo tshaj plaws li. Thib peb na, thib plaub rau tus no. Thib plaub na, nyob saum txaj nws tshee tshee thiab. Tus no ces dua twm tawm na, tus thib plaub no. Ua zoo nkauj tiag tiag li, thib plaub na, pom ua tshiab heev na, txaij nraug zees xwb lawm. Thib plaub no zoo nkauj tag tag li na, tso deb deb nej thiaj pom zoo nkauj. Zoo nkauj heev, siab mas phim zam heev na. Nyob no ces yeej xaws pawv zoo npaum no na. Tus no thib plaub na yom, tus no thib plaub, thib plaub na, saib zoo zoo nej thiaj pom na. Thib plaub na, tus no zoo nkauj heev na, pom tshiab heev. Tus thib plaub, thib tsib rau tus tom no na. Thib tsib, thib tsib tus no dua twm dab tsi lawm tus no. Dua twm qab qwj na, tej tus no ces tseg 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 ces nphob tag li, tsis muaj sia li. Yog pom hauv xov tooj nws mas, tab sis cov ntaub no yeej zoo li no. Cov no ces yeej tsis zoo li cov ntaub laus thaud lawm, tus no txawv ntev ntev los lawm. Tus thib tsib na yom, tus no thib tsib, thib tsib na, tus no thib tsib dua twm qab qwj na, tus no thib tsib. Mus saib rau tus thib rau na, saib kuv muab pub kom lom zem zog tso, peb mam mus saib ke. Cov no na cov tsis tau thuav kiag na. Tus thib tsib na, tus no, peb mus saib tus daj daj ua ntej na, seb yuav zoo nkauj npaum li cas. Tus no mas tshiab tag li ub tus no. Ub, tus no mas phim rau cov nyuam hluas nkauj nyuam qhuav hlaub sia tus no. Me me tsawv tus no, ib nyuag me me tsawv sia mas phim zam heev tus no. Thib tsib lawm, saib na, nias rau kom pom tseeb tseeb na. Thib tsib. Lawv pom tseeb na, tus thib tsib no. Ze dhau ces nws mawg thiab, thib tsib na, saib zoo zoo na. Tus no mas tau zoo nkauj heev na. Cov tawm laug no ces nkhaus los nkhaus zoo, zoo nkauj heev na. Thaum pawg tau tiav tag li cov no. Sia thaum twg ces yeej sia tau ntag na. Saib na, zoo nkauj heev. Zoo nkauj heev na. Tus no tus thib tsib na. Thib tsib na. Tus thib rau yog tus no. Saib na, seb yuav zoo nkauj npaum li cas, zoo li cas lauj hauv na. Thib rau na. Tus no ces duav tw txiav na, cov no ces txiav mam xaws na. Cov no ces lawv yuav lawv muag kim heev cov no, dua tw txiav cov no. Dua tw txiav na, zoo nkauj tiag tiag. Saib na, saib zoo zoo thiaj pom na. Dua tw txiav na, dua tw txiav na. Tw txiav. Tus thib rau xwb, tus no thib rau na, tus no thib xya na. Tus thib xya no, thib xya na, saib cov nraum no ces yeej zoo nkauj na. Muaj cov tsaiv ti no. Thib xya, ub, tej tug no me tsawv thiab zoo nkauj kawg. Thib xya. Tshuav ib pob hauv no na, nyuam qhuav nqa kiag tshiab, tej dab tsi ib pliag peb saib ke. Tus thib xya na, ub, dua tw qab qwj zoo nkauj tshaj plaws. Saib na, zoo nkauj tshaj plaws lawm. Ua tau zoo tiag tiag na. Tau zoo tshaj plaws li. Nws pheej pom mawg mawg na, kuv lub xov tooj thaib pom mawg heev, nws tim rau cov ntaub liab ntaub ntsuab na ces xav mais cia yuav tuag yuav tuag thiab na. Zoo nkauj tiag tiag lawm. Ua tau ob sab hauv, ua yuj yuj yuj. Thov txim ntau ntau na. Xov tooj xwb ces nws pom tsis tseeb lub twg na. Saib zoo zoo thiaj pom na, tau kuv kho xov tooj tso na. Mam li saib na. Saib na, no, tab cas kuv lub xov tooj pom tsis zoo kiag no. Saib zoo na. Saib ib daim zuj zus na. Daim no daim kuv nyuam qhuav muab tag los no yom, yog. Daim no daim thib xya yom. Daim no daim thib xya na. Es kuv nyuam qhuav muab rau peb saib tag los no es kuv lub maiv cia co li ntawd na yom. Daim thib xya na, daim no. Daim thib xya. Peb saib dua tw tag peb mam saib pob no na. Daim thib xya thib yim rau tus tsis tau thuav tom no. Thib xya na. Thib yim na. Tus no ces nyob rau tus lej yim na. Thib yim, tej tug no mas tshiab tiag tiag, tus no na. Tshiab tshaj plaws li. Tshiab tshaj plaws li. Nyob tsev me ntsis tsaus ntuj tsaus thiab tshiab tshaj plaws na. Tshiab tiag tiag li. Zoo nkauj heev. Ntsia ntsia ces qhov muag txaij tag thiab lawm. Zoo nkauj kawg li na. Saib ib rab tom ntej no ua ntej seb yuav xaws li cas na. Nej thiaj paub xaws. Pom tsis tau tseeb kiag na, xov tooj ces tsis pom cov li hauv kiag na. Tus no thib yim na, peb los saib li no, pliag pliag na, thib cuaj tus no. Cuaj tug na, dua tw ces cuaj tug. Thib cuaj. Ub, tus no los zoo nkauj heev, tus no dua tw qab qwj tus no. Thib cuaj. Thib cuaj na, tus no. Thib cuaj kuj zoo nkauj kawg thiab tab sis cov ntaub daj daj, pom nws daj daj xwb. Cov ntaub me ntsis nphob tso pom nws nphob nphob na. Thib cuaj. Tus no thib cuaj na. Tus no tus thib cuaj na. Ces peb los saib li no xwb na. Es txuas ntxiv no peb mus saib cov ntawm no seb nws ho pom zoo li cas na. Zaum no ces tshuav pob no ne. Peb yuav los saib rau pob no yog dab tsi hauv no. Cov kauv ib voj ib voj no seb nws yog dab tsi na. Cov no ntiag tsho na. Cov no yog cov ntiag tsho, ntiag tsho na, saib zoo zoo na, saib meej meej nej thiaj pom na, ntiag tsho na. Ntiag tsho na. Cov no ces cov ntiag tsho na, saib zoo zoo nej thiaj paub. Ntiag tsho na. Ob tug no ces tej zaum ib nkawg, ho tus pem no, tus no ces tej zaum ib nkawg. Ob tug no ces yog ib nkawg na, muab phim seb zoo nkauj heev los cas. Tsis yog thiab pob, yog tiag. Zoo nkauj npaum no, muab sib phim no ces zoo nkauj heev na. Muab xawm tsho ntshe zoo nkauj heev na. Saib zoo zoo ntawm hav tos no na, seb lawv ua li cas ua na. Ua qab qwj na cov no. Yeej ua tib yam xwb, txhia li txhia ntsuab no xwb. Zoo nkauj kawg li. No ces yog ib nkawg ntiag tsho. Saib ob tug ua ke hauv no seb yuav zoo nkauj npaum li cas thiab na. Zoo nkauj npaum no, tawg paj paug xwb lauj, zoo nkauj tiag tiag lawm. Saib zoo zoo na, nram qhov kawg nram no nej thiaj paub ua na. Zoo nkauj npaum li no. Nyob deb ntsia thiaj pom tias zoo nkauj npaum li cas na. Zoo nkauj tiag tiag lawm. Zoo nkauj tiag tiag na, pom tshiab li tshiab. Tus hauv no los kuj yeej zoo ib yam tus no xwb thiab. Muab tso sib phim rau peb saib ua ke, saib nws zoo nkauj npaum li cas lawm. Saib na. Muab kho ua ib nkawg rau peb saib kom kav. Zoo nkauj tshaj plaws li, zoo nkauj li zoo xwb. Tus no ces ib nkawg ntiag tsho na, ob tug no ces txawv tus hauv thiab, nyias txawv lawm nyias na. Zoo nkauj na, saib zoo zoo na. Pom mag mag xwb na, pom tsis tau tseeb ne. Rau qhov xov tooj ces nws tis tis cov ntaub no ces tsis pom tseeb na, pom tseeb zoo. Saib na, saib zoo zoo na, pom zoo no na. Tag lawm npaum no xwb. Npaum no lwm zaus mam coj peb saib dua na. Saib na, ntau tiag tiag li. Ib pawg pem no xwb na. Cov no cov duav tw uas tas kuv twb coj nej los saib tag ntau heev na. Coj peb los saib li no xwb na. Sib ntsib dua na, leej twg nyiam cov duav tw no ces nug tau na, los yog muag kuj tsis kim tsawv thiab tom thawj li tus nqi uas khwv khwv ua tau xwb thiab na. Ua tsaug ntau na, peb coj nej los saib paj ntaub li no xwb na. Sib ntsib dua na. Nyob zoo os.